Na mamukela ka Alco the Composer SA channel. Loko ku ri ka mi nga za mi subscribe ni kombela leswaku mi subscribe, mi like, mi share, mi tlhela mi comment-a loko mi heta ku vona video leyi. Xikongomelo xa video ya namuntlha i ku va ni mi review-ela risimu leri ni nga ri title ku ta ku They are concerned about my future. Eka risimu leri a ni nga fambi ni ri nexe, a ni famba na Cody the vocalist. So ni ta va ni ri karhi ni mi review-ela rona from verse 1 till verse 2. Okay. Ya so la ro sungula i masungulo ya rona lama. Beat by Alka the Composer. So risimu leri ri sungula hi chorus. Human Studio. They are concerned about my future. So chorus leyi va yi kha yi hlamusela ku va vaviwa hi vumundzuku bya mina. They are concerned about my Okay so ni ta ri ni ta forward-a chorus leyi yi sungula laha ku va ku ri kusuhi na verse 1 a hi tweneni. Concerned about my future. They are concerned about my future. A hi tweneni verse 1. Loko ni ta swilo a ni endleli n'wina ni kombela mi huma ka timhaka ta mina mi tsandze hi ta n'wina ta mhe mi nge ti koti ka mithini wo hleva vo n'wina a mi xoti. So laha ni va ni kha ni hlamusela ku loko ni endla swilo a ni endleli vona so a va humbi ka timhaka ta mina ta vona ta va tsandza mara va busy va tiyela ta mina va na swihoxo swo tala leswi va faneleke va swi lulamisa mara va jika na vutomi bya mina ni tlhela ni vula ku ka mithini wo hleva a va xoti. A mi twisiseki kasi mi vanhu va njhani why mi vaviwa hi ku humelela ka van'wana. So laha ni va ni kha ni hlamusela ku vutomi bya vona bya ha twisiseki hi ku vona loko munhu a humelela swa va vava in state ya ku va tsaka hi ku vona un'wana a ri karhi a humelela. Vutomi bya n'wina himpela byi hlangana why mi tsaka ngopfu loko vanhu va nga twanani. So laha ni va ni kha ni vulavula ku loko va vona vanhu va ri ku holoveni kumbe loko va hi vona hi ri ku holoveni na vanhu na vanhu swa va tsakisa hi ku va swi tiva ta ku hi ya hi khi hi nyanya ku va na valala vo tala. Ni swa n'wina mi eneli mi rhandza ngopfu swilo a mi na mapfalo mi bihe timbilu. Se laha ka ku hi swa n'wina mi eneli mi rhandza ngopfu swilo hi xitalo loko vanhu va nga eneli hi leswi Xikwembu xi nga va nyika swona kumbe hi leswi va nga na swona va tala ku va na timbilu ta jealousy hi ku va tikuma va navele na swilo leswi va nga ta ka va nga swi fikeleli se loko va vona un'wana a swi fikelela timbilu ta vava. Mi tsaka ngopfu loko hina hi hlupheka ene ma swi lava ku hi vona hi hluleka. So laha ni va ni kha ni hlamusela ku loko va vona hi ri ku hluphekeni swa va tsakisa hikuva va swi lava ngopfu ku hi vona hi ri karhi hi hluleka loko va vona hi humelela swa vava kambe loko hi hluleka va tsaka. Mi tshamela ro sola a mi beli mavoko loko hi humelela mi pandza hi tinhloko. Se la ka ku mi tshamela ro sola a mi beli mavoko ni va ni kha ni zama ku vula ku hambi wo ndla xa n'wanchumu xa kahle ngopfu vona va ta kuma ndlela ya ku xi sola va xi endla ingaku a hi mhaka ya kahle. N'wina mi hanyeki mi na timbilu ta mavondzo mi hi sala ndzhaku mi la ku hi nusa minkondzo. So laha ni va ni kha ni vulavula ku a va hanyeki va na timbilu ta mavondzo va hi sala ndzhaku va la ku hi nusa mikondzo. They are concerned about my future. Se chorus yi tlhe ya ha vula sweswiya ni nga swi vula. Ku ve mi pfimba Okay a hi tweneni verse 2. About my future, my success. Loko hi twa swilo swihoxo ma xopela a mi tiyimeli hinkwaswo ma kopela. So verse 2 ni va ni kha ni hlamusela ku ka xin'wana na xin'wana lexi hi xi endlaka va xopela swihoxo so ni va na hi elaborate ka leswi a ni swi vula ka verse 1 ku elaborate i ku tiyisisa ngopfu. ka mhaka leyi ni yi vulaka. Mi endla kereke ndhawu yo tumbelela ku ve mi pfimba timbilu loko hi humelela. So laha ni va ni kha ni vula ku vanhu lava van'wani va vona i vakereki vakulu mara va kha va swi tiva ku va na timbilu to biha se vo tumbela ekerekeni ku endlela leswaku vanhu loko va nga va tivi va nga ma tivi mahanyelo ya vona kumbe va nga va teki tanihi vanhu lava nga na mavondzo. Vutomi bya n'wina himpela bya nyumisa, mi tisa tingana ka lava nga mi kurisa. So laha ni va ni kha ni vula ku heyi vutomi bya vona bya nyumisa na loko vanhu vo ka vo swi tiva lava va nga swi tivi ku va hanyisa so swi nga va khomisa tingana. Loko mi kolota vulani hi ta vuyisa, loko mi twa ndlala hi ta mi nyika swo xurhisa. So laha ka ku loko ni mi kolota vulani hi ta vuyisa hi zama ku vula ku kumbexana ha va kolota a va hi byeli if mali hayi hi va hakela va huma hi 180 ka vutomi bya hina loko ku ri ku timhaka ta ku va twa ndlala no a va vuli hi va nyika swakudya va sukela ku hi sala ndzhaku. Tshamelo maxelo ka n'wi ku avanyisa a mi twisiseki n'wina ma hlamarisa. So leswaku tshamelo maxelo ka hi ku avanyisa i ku masiku hinkwawo mabulo ya vona i ku va va ti vona va ri karhi va hambanyisa vanhu va tshama va kha va langutele ku lwisa vanhu kumbe va hanyela ku lwisa evuton'wini. Ta mina ri hlevahleva vanhu ma hambanisa ku ve a mi tivi xi nga va hlanganisa. So laha ni va ni kha ni vula ku va nga swi kota ku ya ka loyi va ku mani mani i ri yini va jika va ya ka loyi va ku mani mani i ri yini se vanhu va tikuma va holovile hi mhaka ya vona. Loko hi ndla swilo n'wina ma hi xiyaxiya mi hindla mipfundla mi lava ku hi rhiya mi hi hleva tikhoneni mi ku vona bari liya yi pfumala movha va yi khomisa makhiya. So na laha ni va ni kha ni vulavula ka swin'wana na swin'wana leswi hi swi endlaka va hi xiya loko ni ku va endla mimpfundla va lava ku hi riya i ku va tshama va langutele swihoxo swa hina ku endlela leswaku va ta swi publish-a va swi trend-isa swinene so layeni leyi yi va yi ente ngopfu ku pima ku loko ni ku va endla mimpfundla va lava ku hi riya i ku mpfundla un'wana na un'wana i va a langutele ku wu phasa. So na hina evuton'wini bya hina va va langutele xa n'wanchumu nyana xihoxo nyana hayi no hi makumu. So laha chorus yi va yi kha ya elaborate ku heyi va vaviwa hi vumundzuku bya hina kumbe ku humelela ka hina so ta tlhe ni sungurisa risimu leri ivi ni rhepa verse 1 na verse 2 live. Beat by Alka the Composer. Yumi Studio. They are concerned about my future. They are concerned about my future. They are concerned about my future. They are concerned about my future, my success. Loko ni ndla swilo a ni endleli n'wina ni kombela mi huma ka timhaka ta mina mi tsandze hi ta n'wina ta mhe mi nge ti koti ka mithini wo hleva vo n'wina a mi xoti a mi twisiseki kasi mi vanhu va njhani why mi vaviwa hi ku humelela ka van'wani vutomi bya n'wina himpela byi hlangani why mi tsaka ngopfu loko vanhu va nga twanani hi swa n'wina mi eneli mi rhandza ngopfu swilo a mi na mapfalo mi bihe timbilu mi tsaka ngopfu loko hina hi hlupheka ene ma swi lava ku hi vona hi hluleka mi tshamela ro sola a mi beli mavoko loko hi humelela mi pandza hi tinhloko n'wina mi hanyeki mi na timbilu ta mavondzo mi hi sala ndzhaku mi la ku hi nusa minkondzo. They are concerned about my future. They are concerned about my future. They are concerned about my future. endla swilo swihoxo maxopela a mi tiyimeli hinkwaswo makopela mi endla kereke ndhawu yo tumbelela ku ve mi pfimba timbilu loko hi humelela vutomi bya n'wina himpela bya nyumisa mi tisa tingana ka lava nga mi kurisa loko mi kolota vulani hi ta vuyisa loko mi twa ndlala hi ta mi nyika swo xurhisa tshamelo maxelo ka n'wi ku avanyisa a mi twisiseki n'wina ma hlamarisa mina ri hlevahleva vanhu ma hambanisa ku ve a mi tivi xi nga va hlanganisa loko hi ndla swilo n'wina ma hi xiyaxiya mi hindla mimpfundla mi lava ku hi riya mi hi hleva tikhoneni mi ku vona bari liya yi pfumbala movha va yi khomisa makiya They are concerned about my future. They are concerned about my future. They are concerned about my future. They are concerned about my future, my success. Inkomu ni khensa hinkwenu n'wina mi nga languta video leyi ku sukusela emasunguleni ku fika emakumu ni boheka ku endla live video leyi ni kombela leswaku mi nga rivali ku subscribe ku share no comment a hi hlanganeni ka live leyi taka kumbe video leyi taka leyi nga ta upload-iwa stay tuned.